بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign sapit lor tawadu, limilite de Sayyidina Rasoulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hadith 338. حدثنا محمد بن بشار، حدثنا عبد الرحمن، حدثنا سفيان، عن محمد بن المنكدر، عن جابر رضي الله تعالى عنه قال. Alor, Sayyidina Jabir ibn Abdillah radiyallahu ta'ala anhu dir, Jabir, sete enn parmi bann Ansar, bann abitan Madina, li ti pran nesans lane, savedir 16 an avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer hijra. Donk, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti rant dan Madina Sharif, li, li ti ena 16 an, e lerla li finn viv ziska li finn ena laz 78 an. Li finn fer wafat laz 78 an. Alor, Jabir radiyallahu anhu, li pe rakont enn evennman kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti vinn get li kan li ti malad. Alor, sa evennman la inn raporte dan plizier riwayat, dan bann liv ahadith. Alor, isi nou gagn enn riwayat ki bien sinp, ki bien kourt, ki ena ladan zis enn eleman pou montre imilite de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor ki sa riwayat la, ena plizier lezot eleman ladan. Nou pou trouve ki sa evennman la, li mem, nou kapav dir, sabab an-nuzul, sirkonstans revelasion enn ayat Koran. Alor, Sayyidina Jabir radiyallahu ta'ala anhu qala, li dir, جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بركاب بغل ولا برذون. Alor, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn get mwa, li pa ti pe mont ni enn mil, ni enn seval. Alor, li pa'nn met seval hisan isi. Bagl, nou kone se enn mil, se seki nou gagne dan krwazman enn seval avek enn bourik. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti abitie mont enn mil. Ti ena, par exanp, pou li, nou rapel, ti ena enn ti apel Douldul, avek ti ena bann lezot ankor. Birdhawn, se enn kalite seval spesifik. Kouma nou kone bann Arab, zot ti bann spesialis dan seval, ena diferan kalite seval. Sa seval la, Birdhawn, se enn seval ki pa Arab. Bann Arab, zot ti fier de zot seval, me ti ena ankor bann lezot ras seval. Sannla la, enn ras ki pa sorti dan Larabi, li sorti dan Lanatoli, savedir seki aster la nou apel Turki. Donk, si nou servi langaz aster la, nou pou apel sa enn seval tirk, ki ti parmi bann seval ki ena boukou valer. Alor la, ena de montir ki li mansione. Pa finn ena montir, me Sayyidina Jabir radiyallahu anhu finn pran dan so expresion de lexanp. Enn ki, ba, enn bourik, enn mil, nou kone ki ete sa, se enn montir ki enn tipe, anou dir, bon marse. Lot, se enn montir ki ser. Koumadir, li pe konpar enn ti pti loto sinp sinp avek enn Mercedes. Hein, enn fason, koumadir li dir, li finn vinn get mwa, marse lor so lipie. Li pa finn pran ni enn sinp sinp loto, ni enn loto extraordiner Mercedes. Li finn marse lor lipie. Savedir, li pe montre nou limilite, tawadu de Sayyidina Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, la, nou trouve ki enn sef d'Eta, li pa zis enn sef d'Eta, kouma nou, nou kone, pli gran dan Allah subhanahu wa ta'ala, so kreasion. Bann lezot, enn tigit grander zot ena, ki zot inn fer? Zot inn fer lezot sarye zot lor zepol. Zot inn fer bann kalite montir ki extraordiner. Zot mem pou pran pli bon seval, dan sa seval la, li bizin tel kouler, li bizin tel ras, ouswa zot pou mont lor bann lezot kalite montir, ouswa zot pa pou deplase. Enn aspe nou trouve ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li finn vinn apie, li finn vinn apie. Enn sef d'Eta, li pe marse, li pe vinn apie. Sa se limilite. Lot eleman ki nou trouve ladan, lot aspe, se ki li finn vini mem. Li finn vinn rann vizit enn dimoun ki malad. Alor ki bann lezot, sipozeman sef d'Eta, lerwa, sipa kwa, enn tigit grander zot gagne, sa osi ki preker, pa kone dime sipa zot pankor ena sa grander la, zame zot pou al rann kikenn vizit. Zame. Dimoun bizin al kot zot. e al kot zot la, zot pa aksesib, fode zwenn zot, ainsi de suite. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou ki li, non selman li aksesib, me li, li vinn rann dimoun vizit. So bann sahaba radiyallahu anhum, pa zis so bann sahaba, mem ziska so bann lennmi, mem ziska dimoun ki ti pe fer li ditor, ti pe gagn so vizit. Sa se lexanp parfe, lexanp ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou. Azordi, malerezman, nou pou trouve ki ena dimoun, zot montre larogans avek sa montir la mem ki zot ena. Lontan ti ena li. Nou gagn boukou bann deskripsion, dan bann hadith mem, dan bann literatir, dekrir bann dimoun ki ena grander, ki ena loner, atraver zot montir, par exanp, ki pe mont lor enn seval. Kone se enn sevalier. Parski enn seval, kanmem, li ser. Azordi osi li ser, sa lepok la osi li ser. Dimoun servi sa kouma larogans. Savedir, li anvi definir li par, par exanp, loto ki li pe roule. Ena dimoun, li, kan li pe aste enn loto, ouswa kan li pe vwayaze, kan li pou bouze la, alor li pou inportan pou li dan ki li pe bouze, parski dimoun bizin trouv li ladan. Ladan li pa pou vwayaze, parski sa, li vilin, swa li ba de gam, donk li pa apropriye pou li, pou so grander ki li ete, li pou bizin vwayaz dan enn gran, enn seki extra. Li pa pou mem marse, marse la pa koze. Ena dimoun, malerezman, sa maladi la finn telman gagn so leker, ki li anvi ki ou idantifie li avek so montir. Par exanp, ou pou trouv enn dimoun, so profile picture, se so Mercedes. Normalman, ki dimoun mete profile picture? Enn kiksoz ki montre ou so afiliasion. La, ou pou trouve enn tap avion Palestine, ouswa bann ti parol. Ouswa ou trouv dimoun la so foto. Non, sannla la, non, so Mercedes. Li anvi ki ou idantifie li kouma sa dimoun ki roul Mercedes la. Trouve, montir finn amenn larogans, montir finn amenn lafierte. Montir, mo pe rod dir, mo pe servi montir parski sa lepok la ti, mo pe fer enn paralel ant nou lepok ek sa lepok la. Azordi, montir pena seval, samo, me ena bann loto avek mark. Donk, tousala, nou, enn dimoun bizin gete, enn mousalman bizin gete. Li ena larzan, li kapav afford, alhamdulillah, ou anvi roul enn Mercedes, ou anvi roul Porsche, alhamdulillah, ou gagn drwa, san problem. Me pa les li rant dan ou leker, pa les Seytan servi sa pou gat ou leker kouma ete sa leker la. Si ena enn tipti lagrin moutard larogans ladan, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, parfin Jannat mem pa pou gagne. Tir tousala depi dan leker. Bann eleman de rises ki ena, fode pa li fer ki nou vinn arogan, fode pa li gat nou limilite. Li pa neseser ki, kan mo ena enn, plizier loto ki extraordiner, mo pa kapav marse. Detanzantan, nou bizin mars enn tigit vinn masjid, si li dan, biensir, si li dan leparaz, ouswa mars enn tigit avek bann lezot, montre limilite, desann enn tipe, met li ant gime, desann enn tipe dan nivo bann lezot dimoun, mo pe rod dir finansierman, sosialman. Alor, sa hadith la, enn hadith interesan, kifer, parski kan nou get so bann lezot version, kan nou get so bann lezot riwayat, nou pou trouve Sayyidina Jabir radiyallahu anhu, li dir dan enn riwayat, جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vini, finn vinn vizit mwa, alor ki mo ti malad, وأنا مريض لا أعقل. Mo ti malad, telman mo ti malad ki mo'nn perdi konesans. Koumadir, mo pa konsian de bann kiksoz. Ena dimoun, so malad inn ariv enn tel nivo, so lafiev, par exanp, inn mont dan latet, ki li pa pe kone ki pe pase. Li pa konsian. Alor, فتوضأ وصب علي من وضوئه. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer wazou, e li pran enn tipe so delo wazou, li finn sprinkle, li finn fann sa lor mwa. فعقلت, mo finn regagn mo bann sans. Alor, فقلت, lerla mo finn dir, يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لمن الميراث؟ O Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, الميراث, leritaz, pou kisannla sa? إنما يرثني كلالة، فنزلت آية الفرائض. Li dir ki mwa, mo leritaz se kalala. Lerla, sa moman la, revelasion finn desann, ayat al-faraid, vedir leritaz. Alor, dan enn lot riwayat, nou trouve, li dir, مرضت مرضا فأتاني النبي صلى الله عليه وسلم يعودني وأبو بكر وهما ماشيان. Mo finn malad, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e Abu Bakr radiyallahu anhu finn vinn vizit mwa, alor ki zot ti ماشيان, zot ti pe marse. Sa, nou fek explike la. Alor, فوجداني أغمي علي. Zot finn trouv mwa inn perdi konesans. Mo nepli ena mo bann sans par sa maladi la. فتوضأ النبي صلى الله عليه وسلم ثم صب وضوءه علي. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer wazou e li finn sprinkle, li finn fann sa delo wazou la. Wadou vedir delo wazou, li finn fann sa lor mwa. Nou ouver enn ti parantez, nou trouve ki kan nou fer delo, enn tigit delo, kan nou fer wazou, tigit delo inn reste, nou rekomande pou bwar enn ti gorze ladan. Biensir, si nou pa roza, nou bizin get bien. Nou finn aprann sa. Alor, ena barakat ladan. La, nou trouve Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe montre nou fer sa. Donk, kan enn dimoun lafiev inn monte, nou finn aprann lor konpres. La, nou pe trouve fann delo lor figir dimoun la. E se pa ninport ki delo, se enn delo ki finn fer wazou. Donk, biensir, ena barakat ladan. Apre, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena li so barakat spesial ladan. Alor, fa afaqtu, li dir, mo finn regagn konesans, fa idha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan mo finn regagn konesans, mo finn trouv le Profet sallallahu alayhi wa sallam devan mwa, fa qultu, mo finn dir, ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, kayfa asna'u fi mali? Ki mo pou fer avek mo larzan? Alor, ki'nn arive la? Sa lepok la, sa moman la, li, seki nou apel kalala. Kalala, se enn dimoun dan enn sitiasion ki leritaz, kot enn dimoun inn mor, pena mama, pena papa, pena zanfan. Savedir bann dimoun ki lao, kote lao dan zenealozi, ki imediatman zot gagn leritaz. Ena bann ki anba, dimoun la so bann zanfan, avek dimoun la so bann paran. Sa se bann dimoun ki, anfin, mo pe met li dan enn fason sinp, li pa osi sinp ki sa, mo pe sinplifie li. Bann dimoun ki imediatman gagn eritaz. Alor, pena ni mama ni papa, pena ni zanfan. Ki arive, sa dimoun la so larzan kot ale? E Jabir radiyallahu anhu, li ena enn lot ka bien partikilie, li ena nef ser. Li ena nef ser. Donk, latet fatige enn tipe, ki manier li pou partaz sa larzan la? Leritaz, kouma pou fer? Donk, so latet fatige. Alor, la, montre nou get sahaba radiyallahu anhum, zot traka, li telman malad ki li'nn perdi konesans. Kouma li gagn konesans, ki traka li ena? Kouma li pou partaz so leritaz dan so sitiasion partikilie? Bon, nou pou trouve ki li finn viv lontan apre, li finn fer wafat lane 78. E sa evennman la, bann oulama dir nou ki li'nn pase dan 10em lane Hijri. Savedir apepre li ti ena 26 an, si nou fer enn kalkil. Donk, li finn fer wafat bien pli apre ki sa. Pa kone si pa so sitiasion inn sanze. Donk, dan sa sitiasion la ki arive, enn dimoun pena eritie ni parti lao, ni parti anba, me li ena lateral. Savedir, li ena bann ser la osi. Lerla, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, li dir, "Kayfa asna'u mali?" Jabir dir, "Kayfa asna'u mali? Kayfa aqdi fi mali?" Ki manier mo pou donn verdik, mo pou dekret sa partaz la? "Falam yujibni bi shay." Li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn reponn mwa. Ki fer? Parski li dan enn leta, Allah pe avoy wahi lor li, koumsa li res trankil. Hatta nazalat ayatul mirath, ziska ki ayat al-mirath desann. Al-mirath, se, mirath vedir leritaz. Enn lot mo nou trouve laba, se al-faraid. Faraid, se pliriel de farida, ki vedir bann obligasion. Sa, se enn lot term ki nou servi pou leritaz. Parski ena bann dimoun ki, kan enn dimoun mor, kan zot pros mor, imediatman, savedir zot oblize gagn leritaz. Akoz sa apel sa faraid. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala revel ayat Koran. Se dernie ayat dan soura An-Nisa. An-Nisa, soura An-Nisa, kouma nou kone, ladan ena boukou bann ayat lor leritaz, boukou bann ahkam. Alor, dernie ayat ladan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Yastaftunaka", zot demann twa fatwa, zot demann twa konsey konsernan sa. "Qulillahu yuftikum fil kalala." Dir zot ki Allah pou donn zot fatwa, savedir Allah pou inform zot dekre lor al-kalala, kouma mo'nn explik zot ki ete sa. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala dir, "In imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun." Enn dimoun ki finn mor, li pena zanfan, me li ena ser, ainsi de suite. La, Allah subhanahu wa ta'ala, li detay sa regleman la. Bon, la nou pa pou rant dan bann detay, li pirman fiqhi. Donk, nou retourn lor seki nou ti pe dir. Enn leson ankor ki nou tire ladan, kouma mo'nn fek dir zot, get sa sahabi la, so traka, se pa so lasante, se ki li pou fer avek so larzan, se enn kiksoz inportan dan din. Leritaz, se enn zafer ki telman, telman inportan. Azordi, malerezman, ena enormeman problem lor leritaz. Dimoun, fami pros, disan, frer, ser, pe lager, lager dan tou le sans di mo, pe lager akoz leritaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn predir nou ki lakonesans pou anleve. Pli kayamat koste, pli lakonesans pou anleve. Me premie eleman de lakonesans ki pou anleve, se leritaz. Azordi nou trouv li. Konbien dimoun konn leritaz? Konbien dimoun kone ki manier pou fer partaz? E se enn zafer ki, kan ou aprann, ou pou trouve li enn tipe challenging. Parski ena boukou matematik, ena boukou kiksoz pou konpran ladan. Alor, premie kiksoz ki anleve dan konesans la, se sa. Zordi, boukou dimoun pa kone. Ena mem sertin parmi bann, seki nou apel oulama, zot avoue ki, ou kone, lor la, mo pa tro for, vomie ou al get. Alor, bizin ena dimoun ki aprann li. Bann sahaba, radiyallahu anhum, zot ti pe montre, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe montre zot, ti ena lansegnman de faraid parmi bann sahaba, parmi zot bann zenn, parmi zot bann zanfan, parey kouma zot ti pe montre Koran. Alor, sa dimoun bizin konn bien. Non selman ena problem o nivo konn sa size la, pa pe kone, alhamdulillah, ankor ena dimoun ki kapav fer travay la, fer lapartaz dapre Koran, dapre Sunna, dapre din. Nou ankor ena nou bann liv fiqh, nou ankor ena nou bann oulama ki bien sharp ladan, alhamdulillah. Me lot problem ki ena, se ki mousalman, li'nn pran sa, li'nn met enn kote. Pou li, faraid pa inportan. Alor, dimoun la, li met so lintere devan. Allah so din, Allah so lalwa pas apre so lintere. Alor, si li pou trouv ena lintere dan Allah so lalwa, lerla li pou al dan Allah so lalwa. Si li trouv so lintere pa ladan, lerla ki li fer? Li al get kafir so lalwa. Li al met zafer lakour. Koumsa, konbien problem ena. Alor, li rekomande pou enn dimoun ki ena dibien, li pa kone kan li pou fer wafat, alor pou bizin ena leritaz. Alor li pou, enn zafer ki rekomande, bon, li fer enn wasiya, wasiya se enn testaman. Li fer enn wasiya, ladan li mete ki mo le ki mo dibien, li partaze dapre sharia. Fini la, savedir li fini blok tou, personn pa pou kapav al galoup dan lakour la, pou al gat travay. Li pou bizin partaz dapre sharia. Li kapav spesifie, mo anvi ki li fer dapre tel, li kapav spesifie intel, intel, ouswa tel lorganizasion pou fer lapartaz, ainsi de suite. Zis sa, si li mete deza enn gran zafer, koumsa li asire ki tou zafer fer dapre Allah subhanahu wa ta'ala so lalwa e ki ena lazistis ladan. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion nou din. Dan sa hadith la, nou gagn pa mal leson, pa mal kiksoz ki fer nou reflesi. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou bann kalite e ki li fer islah noumem avan ki larogans, lafierte pa rant dan nou leker, ki Allah subhanahu wa ta'ala pirifie nou, donn nou limilite, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou donn valer a bann kiksoz ki ena valer, ki ena parmi nou toultan, toultan, ena bann dimoun ki konn bann regleman de leritaz e ki toultan, dan nou bann fami, pena problem o nivo sa, me nou fer li dapre Allah subhanahu wa ta'ala so lalwa, e ki Allah subhanahu wa ta'ala vers so dibien lor nou. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.